Music Station, BBS, Basta Barreta, sigurado. Alas 12, Jess. Hali sa BBS News Center Naga. Uyan ang mga nagbabaga. Let's go! Mga baretang sigurado, ini ang BBS Prime Time News. Mga tugang, uyan headlines kan mga baretang. Uyan aldaw na Miyerkules sa lado nasyonal. Korte Suprema pinaburan ang petisyon kan Department of Justice na ilipat ang pagdangog sa duwang kaso ni Pastor Apollo Kibuloy pasiring sa Quezon City RTC. Nagkapirang transport group preparadong questionon ang LTFRB asinman DOTR sa maabot na budget hearing katakod sa pundo para sa PUV modernization program. Installment payment para sa mga mayor na babayadan sa lindong kan state of calamity itinutulo duman sa kamara. Sa iba pang pamayukan mga bareta, accounting kan gabos na pulis isinugo na kan pamayukan PNP kontra moonlighting. Sa lado lokal, 4 bilyon pesos na Bicol Legacy Hospital ni Presidente Marcos piglalauman na matatapos sa taon 2027. Sa kamugtakan kan panahon, La Niña maabot sa bulan na Hulyo, sabi kan Pag-asa. Luwas ng Pilipinas, rinibong residente sa Papua New Guinea, pinaibakwar ni Huli man sa landslides. At yan ang detalyes. Ngunyan sa detalyes, nakita kan mga bareta, inutunta sa lado nasyonal, pinaburan kan Korte Suprema ang petisyon na pigsunad kan Department of Justice na nagahagad na ilipat sa Quezon City RTC ang pagdangog sa duwang kaso ni Pastor Apollo Kibuloy na ipigsunad sa Davao RTC. Sigon sa Korte Suprema, nakahiling sindanin sa rong compelling reasons para mantugutan ang pag-value kan venue, tangarig na mali kaya na magkaigwan in public interest. Makakatabang mansubot ini, tangarig na maipahayag nin libre kan mga testigo sa inang mga testimonya kontra sa pastor at siniba pang akusado. Si Kibuloy na atubang sa suroon na kaso na may koneksyon sa sexual abuse as in man child abuse sa Davao City Regional Trial Court. Mientrestantong may inaatubang man ining qualified human trafficking na pigdadangog sa syudad kan Pasig. As sa sangunyan, padagos pa man na pigahanap kan mga otoridad ang sinambit ng pastor. Mientrestanto sa mga barata sa lado lokal, hotline kan Kaso Reco 2, 24/7 na bukas, sabi kan tagapagtaram kaini. Detalyes, Boyet Pederes. Permanente nakabukas sa laog ng 24 oras ang mga hotlines kan Kaso Reco 2 para mag-ako ni anuman na apudhali sa mga miyembro o member consumers. Ini ang liwat na naman na pigsiguro ni Renier Bukay, spokesperson kan kooperatiba, katakod kan mga apod kon nagkakaigwan ng power interruptions. Sigon kay Bukay, na preparado sindang mag-resibi sa mga apod sa telepono, as in cellphone sa alagad, nagkakaigwan ng problema kung nagkakasarabay ang apod, as in daininda kayang simbagon sarabay ang mga apod kan mga ini. Pon aga sa kudbanggi iguang mga lugar sa Kamarinisur ang padagos na nakakamati kan birigla na pagkawara kan supply ng kuryente huli sa nasa yellow as in red alert ang Luzon Grid kan National Grid Corporation of the Philippines. Para sa BBS News, Boyet Pederes. Sa iba pang mga barata sa lado nasyonal, nag-aandam na ang nag-aperang transport group para sa gigibuho na budget hearing katakod ini sa jeepney modernization program kan gobyerno. Sa entrevista, ipinahayag ni Jaime Aguilar, Secretary General kan National Confederation of Transport Workers Union, sinabi ka ini na nadadapat sana na matauwananin panahon na matauwananin nadadapat na pundo ang modernization program. Subot na saro kayang problema sa saindang sektor ang panibagong department order na nagsabi na sa laog ng duwang taon dapat nakabakal na kan modernized unit ang mga jeepney driver as in man operator. Saltuman ini sa indang plano na ioktaba ang pagkuakan modernized unit asa sa daiman na sisimbagan kan gobyerno ang sinambit ng problema. Dahil digdi sinabi ni Aguilar
na daiman nasusolusyonan ang mga problema kan jeepney drivers as in operators ni Noliman Taman Tinidong Mayong Kasimbagan ang LTFRB sa indang mga kahaputan. Binagdag pa ka ini na aram nindang nagkapirang porsyento pa sana ang nakakasunod sa indang kasuguan kaya dakol na numero pa man giraray kan mga chopper ang da inaaprobaran ang sa indang loan sa bangko as in nabibitin ang mga kooperatiba na nakapag-apply na kan kanya-kanyang loan sa mga bangko. Sinabi ka ini na pigaha dita nindang mag-abot ini sa punto kung sain pipiriton sinda kan Department of Transport na mag-rebinding unit na ipigladawan maninda bilang bakong makahustisya orog na sa Mayo Mana Kooperatiba. Sa iba pang mga bareta sa lado lokal, kontan linya ni Oka Esmenda. Pinagpasalamatan ni provincial kana provincial director kana PNP Domingo and gapos sa mga nagatarapang sa matuninong na pagkatapos kana kaugma festival igti sa probinsya ni Camarines Sur na konsayen na si Kunki Domingo naging matriumpo asin matuninong mayong nakasapat na mga problema sa bilog na selebrasyon. Meron din tayong kasama no from the Armed Forces of the Philippines, from the Philippine Coast Guard, and of course from the Bureau of Fire Protection. And of course yung provincial government natin no, yung IMT. Parte yan ka naging pahayag ni Domingo na konsen na kadakol-dakol support na mga katuwang ka na PNP. Iyuan na naging rason kung kaya naging matuninong asin na mayo ni naging problema sa pilog na selebrasyon na ka nagkaugma festival. Dagdag na bareta sa lado lokal, Oscar Esmenda. Basta bareta, sigurado. BBS, basta bareta, sigurado. Nakitang 19 minutos makalihis na alas 12. Sa iba pang mga barata sa lado nasyonal, ipagproponir ni Representative Erwin Tulfo, siring man ni Jocelyn Tulfo asin man o nagibuon permanente installment payment scheme para sa mga mayor na babayadan kan publiko sa lindong kansayan ng House Bill 10376 o ang 3 Gibbs Law, pwede na ang gibuon na pautay-utay nin asta tulong bulan ang pagbayad sa basic utility bills, arog ang kuryente, tubig, internet, cable, asin man telepono, kun pigdeklara ang state of calamity. Sa lindungan na state of calamity, magkakaigwanin moratorium sa pagbayad o koleksyon kan babayadan, asin pagbabawalan ang mga service provider na magsingil o magputol kan serbisyo, dahil man sinda papatawan in interest o kaya penalty, sabi pa sa report. Metas nando sa iba pang mga bareta, nagpaabot nin pagbati as in pag-umaw si Speaker Martin Romualdez kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. matapos na masilyuhan ang nagkapirang importanteng kasunduan sa pagultanan kan Pilipinas as in Brunei sa enot na aldaw pa sana kan sa iyang state visit duman. Sigon kay Romualdez, pigpapahiling kay ni naurog pang nagraram ang bilateral relations kan duwang nasyon na papakinabangan man kan mga Pinoy. Kabali sa mga kasunduan na pigpirmahan, iyo ang Memorandum of Understanding sa turismo kung saan itinutulod ang Islamic tourism asin man pagkakaigwanin Muslim-friendly destinations. Nasilyuhan man ang kasunduan katakod sa mutual recognition of standards of training, certification and watchkeeping, certificates as in man maritime cooperation liwat ma inaprobaran sa paagikan letter of intent ang relasyon kan duwang nasyon sa food security as in man pagpakusog sa sektor kan agrikultura. Kahit minutos na makalis ang alas 12 minuto sa iba pang mga bareta, pigtugutan na kan Department of Budget and Management siring mang kandep-ed na mag-crear ni nasa 5,000 na non-teaching positions para sa taon na ini. Ini matapos aprobaran kan DBM ang pag-crear kan sinambit ng mga pwesto, tangarig na mainaan ang gabat kan trabaho kan mga paratukdo. Sigon kay Budget Secretary Amina Pangandaman,
Pigtugutan na nindaan pagdagdag kan mga bagong non-teaching items tangarig na itaoan o esentro kan mga maestra. Ansay nang panahon sa pagtukdo sa mga kaakian na anlakdang na inikan DBM na magdagdag ka ng teaching position base naman sa kamautan ni Presidente Marcos Jr. o sa administrasyon kaini sa kabilugan na kapakanan kan mga maestra. Asin man, estudyante, edideploy ang 5,000 na mga non-teaching positions sa laogan DepEd, mga administrative officer 2 positions na may salary grade 2 para man sa fiscal year 2024 sa manlalain na school divisions office asin mga eskwelahan. Kabali na ang region 5. Pwera digdi, ano na dapat na kinakaipuhan na pundo para sa mga field position, para sa mga pigkriar na position, manggahali ini sa miscellaneous personnel benefits fund sa fiscal year 2024, siring man General Appropriations Act, mientras tantong ang retirement asin man life insurance premium, inibabayadan gikan man sa automatic appropriations. Sa iba pang mga dugang na bareta ipigsugo ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil, ang higot na accounting sa gabos na pulis bilang pagkontra sa moonlighting activities ka nagkapirang mga kabuhan kaini. Ang kasuguan kan pamayukan PNP, kasunod ini kan pagkakadakop kan Lunes sa Paranaque kay Staff Sergeant Rafael Boco Jr. na naka-assign sa Motorcycle Unit kan Highway Patrol Group duman sa NCR na nagtataonin BIP Security Escort. Kaiba ang sarong na dismiss na soldados na inot kainidawang kabuhan man kan Special Action Force anadakop na nagsiserving private security kan sarong dayuhan sa Ayala, Alabang. Sigon sa pamayukan na PNP, may sala da sa accounting kan PNP kun nakakapag-sideline ang nagkapi ng mga pulis sa oras kainsain ng trabaho. Sinabi kan pamayukan PNP na pigsugo niya na ang Integrity Monitoring and Enforcement Group asin man PNP Internal Affairs Service na magbilog na nin mga lakdang para man malikawyan na maotro ang mga siring na insidente. Piglinaw ni General Marbil na bakong maraot sa mga pulis ang magkaigwanin negosyo asin iba pang pagkakakuahanin kabuhayan basta da ini sa luwas kasendang duty hours asin mayo da ang conflict of interest sa saindang trabaho. Sa iba pang mga barata, ara at tiyan sa samuyang pagbuelta. Unang barata na kita sa lado nasyonal, pegagad gan kampo ni Vice Presidente Sara Duterte sa Korte Suprema na dapat ibasura na ang ipigsunad na petisyon kontra sa pagbalyo kaini kan 125 milyon pesos na confidential funds sa opisina kaini kan taon 2022. Inanaging laman kan 19 pahin ng komento kung sa ipigsabi kan kampo kaini na mayo man aktual na kaso, mayo man na subot na kontrobersiya kan ibalyo asin ginamit ang sinamit ng pundo kan Nobyembre 2023 nakapalaman sa petisyon na dapat ibalik ang confidential funds kan Office of the Vice President sa Treasury Department. May question man kan mga petitioners ang pagbalyo kan pundo bilang confidential funds kan OVP gikan sa contingency fund kan Office of the President. Magigiramduman nagkapira sa mga petitioners kinababalihan in the Chairperson of the Commission on Filipinos Overseas Imelda Nicolas, Attorney Ibarra Gutierrez III, Katrina Munsud, Ray Paulo Santiago, kabali man si Honorio Poblador III, Vicente Romano III, Rex Drilon, Miguel Hugo, dating Commission on Elections Chairperson Augusto Lagman, asin man 1987 Constitution Framer Christian Munsud, asin si dating Department of Finance Undersecretary Maria Cielo Magno, igwang pigsunad ang makabayan Black kan House of Representatives na petisyon kontra sa confidential funds kan Office of the Vice President. Nagkapirang abogado man ang nagsunad din petisyon na kinababalihan ni dating Justice Antonio Carpio, Attorney Howard Calleja, JP Calleja, asin si dating Senator Richard Gordon. Magigiramduman na pinahayag kan Commission on Audit
na pigamit ka ng Office of the Vice President ang 125 milyon pesos na pundo sa laog sana nin unsing aldaw kan Disyembre 2022. Ay bakang mga bareta sa lado lokal. 70 mga pasakenyo na kinabang sa free theoretical driving course seminar. Detalyes, Mike Grabito. Nagpaabot ni labi-labi nga kaugmahan na sila pagpapasalamat sa lokal na gobyerno kan baduaan ni Pasaka o Cabarelli Sur ang nasa 70 mga pasakenyos matapos na mga ini ang makinabang sa libreng theoretical driving course na hatod kang Land Transportation Office sa suporta kan lokal na gobyerno kan baduaan ni Pasaka o Cabarelli Sur kasunma kan naginibo ang nasa ambit na pre-theoretical driving course diyan sa Municipal Covered Court kan baduaan ni Pasaka o Cabarelli Sur na labing ikinaugma kan mga naging beneficiary kani ninhuli na magiging pasin na manaspar sa inda ang pagkuhan ng lisensya sa Land Transportation Office magagamit sa indang mga pagmamaneho. Matatandaan, mahigpit na marami ang ipagpapautob na lay no registration no license travel authority o TRAP o no registration no license travel policy ang Land Transportation Office na iyo man ikinakatakot kan mga motorista kung kay labi ka importante sa inda na ikusinda nin mga registro maging lisensya sa indang pagmamaneho. Para sa serbisyo publiko, si Mike Grabito sa Barreta, sigurado. BBS Basta Barreta, sigurado. Barreta na kita sa lado lokal. Target kan Department of Public Works and Highways, Bicol. Na matapos na ang presenteng pigagibong Bicol Regional Hospital and Medical Center sa taon 2027 sa probinsya kan Albay. Sigon kay DPWH Bicol Regional Director Virgilio Eduarte sa Roan BRHMC sa mga pinakadakulang proyekto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. digdi sa nasyon, ninulit ang nagkakantidad ini min maabot sa sobrang 4 bilyon pesos. Bako sa ng mga Bicolano ang makikinabang kaini, siring man ang mga pagtaraid na riyon kan Bicol. Pinahayag ni Eduarte ang sinamit ng proyekto base sa kamautan kan Presidente na maibalyo ang medical services as in facilities sa mga namamanwaan orog na sa mga pasyenteng may special medical needs na gikan pa sa mga hararayong riyon. Ang legacy building na may 10 iskalon, inisarong level 3 hospital, naigwang heart center, lung center, cancer center as in iba pang facilities na yon masimbag sa special medical needs kan mga namamanwaan. Sangon niya, nasa phase 2 na ang construction kan Bicol Regional Hospital and Medical Center as in piglalauman ini na matapos sa taon 2027. Barata kita sa panahon. Piglalauman na malaog sa nasyon ang panahon kan La Niña sa third quarter kan taon na ini, umapon ini sa Hulyo. Pinahayag kan weather specialist na si Joey Figuracion na maski nga ni may epekto pa man giraray ang El Niño sa ngunyan, tinulit na may panahon na maharasahas pa man giraray, kaipuhan ang pagprepararan ang paglaog kan La Niña. Ang La Niña phenomenon, mas dakol na oran kaysa sa normal na rainy season, as in ang mga paglaog kan bagyo, pwedeng mangyari na maglandfall. Day pa man subot formal na maideklara kan pag-asa ang tig-uran na sa panahon na maglaog ang bagyong agon, ninulita ang pagdideklara kan tig-uran gikan sa naini sa west side ka nasyon. Ang eastern side subot ka nasyon nakakamati na kan pag-uran. Sa ngunyan man, mayo pang nasiripa na bagong bagyo na malaog igdi sa nasyon. Uring barata na kita sa luwas kan Pilipinas. Pinaibakwar kan gobyerno kan Papua New Guinea ang nagkapirang ribong residente matapos na mangyari ang landslide din huli man sa pagtiris kan bukid. Padago sa biyagibong rescue sa sinamit ng lugar kung sa inpigakarkulong nasa 2,000 personas ang natahuban sa Northern Enga Region. Nagtabang naman ang mga soldados para man sa pagpaibakwar kan mga residente. Pigo konsiderar na ang pangyayari bilang pinakamalala na landslide sa kasaysayan kan sinambit ng nasyon. Nagkondusir naman in relief operations
ang United Nations para man sa mga apektadong residente duman. Ayan mga tugang, ang tiniripo na balita sa BBS News Center. Nakaibahan tas magpaabot ng balita sa lado lokal, Boyet Paderes, Mike Grabito, siring man si Oka Esmenda. Sa lado teknikal, Pastor Serge Marmol. Ako po si Daryl Banyas, basta balita sigurado. BBS, basta balita sigurado. Broadcasting Region 1. Region 1. This is BBS. Bicol Broadcasting Systems Incorporated. DWLV 91.9 MHz. Your news and music stations. And music station. BBS. Basta Barreta. Sigurado. Oras mga tugang, kuha na po kita ang 37 minutos. Makalihis na po ang alas 12 ni Noodto. Сегодня в нашем клубе будут танцы до утра. Сегодня все здесь будут, все придут сюда. Я накрасила ногти, подвела глаза. Я красива, как никогда. Я приду пораньше, стану в уголке. Загорятся лампочки на потолке. Я смотрю на сцену, я должна наблюдать. Я хочу научиться на гитаре играть. Мне бы разучить три аккорда. Bueno. Maray na udto mga tugang. Alaw na po kita ni Miyerkules pet sa 29 kan bulan na Mayo. Sa liwat po eribahan kita sa launa ni hapon. Hindi po sa programang Pairan-hiran sana. Ako po si Yitbu, Bulit Paderes po. And sa lado technical, siyempre si Pastor Serge Marmol. Maray na udto. Itong iba partner nagpapangudto sa mga oras na lang, iba tapos ng mga mangudto, kaya nagpapairan-hiran na sana. Antes kita partner na magpoon, siyempre ang nasasabi igdi sa Mateo 5:3, mapapalad ang mga dukha sa espiritu sapagkat kanila ang kaharian ng langit. Itong ko yan, itong mga dukha, pero paano ning kabanalan ay nasa inda ang kaharian ng langit. Pero ang sinasabi partner, sa nabasa ko, hindi lahat na nagsasabing sila'y banal ay mapupunta sa kaharian ng Diyos. Tama ba, Pastor? Itong ama ko, oh, yan, ako'y banal. Pero dahil sinda nakakasiguro na sinda mapasiring sa langit. Kaya mga sinasabi kan banal na kasuratan. Live na live kita sa Facebook, mga tugang. Mainit ang sa tuyang kamugtakan kan panahon sa luwas. Ayan. Si mga nagpapangurudto na dyan, kita partner, ano ang panguntuhan? Dapabasang. At ako yan. Dapabagan, gasap na si Bus Uka. Ano? Uy, partner, ilaw ko lang ining sa kuyang pagpaisi na aram mo bagaan sa kuyang Mama Yeying, ano, tugang siya ni Mama, nga rapo ang nga po kaya dyan, si Mama Yeying, Mama Babat, si Mama Yuna, mga anasin na babae, partner, ano, anasin na babae, kaya ang ginibo ka ining si Lula, ako yan, si Nanay Unday, nag-kwensi na partner, nag-ampun si rin ng sarong ko yan, sarong lalaki,
Pero aki man sa nakansa indang tugang. Si Paidanding. Ito pagkaan duman kita na anibersaryo. Si Papadanding, ano, aki ini ka itong mga sagada diyan sa kuya. Pero ipinangaran ninda sa apelyido sa Sabater. Ngunyan po, inot nang namaarama sa kuyang ina, kanong nakaaging nakakaperang taon ha, sarong aldaw partner, si Mama Ying naman, namayapa, ano, kanakul igdi partner na nakakabis to, ta ini, kuyan itong supervisora, kan na DepEd, ano, edukador ini, si Mama Ying, Ying, ang tunay niyang pangaran na kuyan, Rogelia Infante, ano, mga Infante dyan po sa Santa Ustina Buhi, Infante na siya ngunyan, pero kay itong daraga, siyempre, Sabater. Naon na po siya ngunyan, na mayapa siya, kansarong aldaw, itong nakakabisto, gustong magbilar, ki Mama Yeying, yaon po siya dyan ang mapatintihan sa Santa Ustina East Buhi, Camarinesor. Ano, sendang residensya. Oo, kaya nagbumundo ang sumuyang pamilya, ta, namayapa po ang padangat ming si Mama Yeying Infante o Rogelia Infante. Ano, anti mo tugang ni Mama. Tugang ni Mama ini. Nasa ang edad ka ni partner, nasa 90 na. Mm-hmm. Ano, 90. Sa Mama haralawig ang buhay ka. Tapos si Mama nagadaan na 86. Ano, 86. Ay sa kata matua ini si Mama Yeying. Kaya pwede nga mga 90 na, di ko lang aram eksaktong edad ka ni Mama Ying, basta mga nasa 90 na inilampas, ano, sarok na lang, natatada, ano, matagal in si Mama Babat, ano, mayo pang namamati, nagagalan si na partner sa bakong hilang, ano, sa kagurangan, sa kagurangan na lang, ano, kaya ito pong nakakabisto, mga naging estudyante ka ini, naging profesora ini dyan sa Yosan, ano, sa Iriga, binawaan na po ng limbuhay ang sa Indong Padangat, mabuot na profesora, si Mama Yeying o Rogelia Yeying Infante. Condolence dyan sa pamilya Infante po. Maray na Udo, nagdadalan sa tuya si Ate Ella. Edwin De La Torre, maray na utos sa Tinambak. Sir Lauro San Jose, Mading Merli. Maray na Banggi, Ma'am Flabel. And, ay, maray na Banggi, maray na uto. Maray mo. Banggi pa kaya? Feeling ko Banggi pa. Grabe su uran, ano. Grabe, ano, para uran ka su Banggi. Pero ngunyan, balik po sa init kan panahon. Mainit na partner, ang kamugtakan sa luwas. Ano, alam ko dyan sa luwas, talagang marungaang na naman. Ano, kasubanggi, nagbulos ang makusog na uran, puon pili, puon ukampo, ano, pasiring inisanaga, talagang... Puon sa nusi sa pili. Sa nusi sa pili, makusog ang uran po, dyan sa lugar na iyan, kasubanggi. Kaya nagpabasa na lang itong dua, nagsirong duman sa gasoline station. Ang sabi baga sa Barreta, mga tugang, Hulyo po, malaog ang La Niña. Tungon yan pa lang, kung bigabaha po dyan sa may lugar ni Dor, magrinig-linig na kamong kanan, magtarapal-tapal na kan mga atop na nagtuturo, o as in, iba pa. Ano, preparasyon po sa La Niña phenomenon. Papasala kita partner sa mga barangay na pigbabaha pag tiguran. Ano, kaso bago, ki Kapitan Kuyan, Francis Mendoza, na aramta, na grabe ang baha dyan pag makusugan na uran sa Doña Clara. Ano? May spillway. Pero ang sabi ni Kapitan Mendoza, mayo na nga yung problema. Tapos pinag-obserbaran mga kasudma, ay kanakaagi nga aldaw, mantang makusugan nga uran, na dahil na nagbaba sa mga lugar dyan sa, na dating pigbaba dyan sa Concepcion Pequeña, ta pigharali mo na nga itong mga nakabara sa drainage, ano, pati itong kuyan dyan, itong creek, ay pigaliniga na. Talagang truck ang ati na inawas na dyan sa mga creek minsan na yan. Minsan kaya kasalang kan mga residente partner. Kaya nga, pigmumonitor ni Dago yan, pigpapagirumdum ang mga residentes na nag-i-star dyan, itong mga nag-aapon ng basura, as in man pigbawala na, ano, agaro
nagamansindan ng sarong ordinansa na pwedeng mapinaran ang sarong tao na madadakop na nag-apunin ng basura. Dapat maglag CCTV camera. Oo, CCTV. No. May mga CCTV ng pinag-kanadyan. Diyan. Mismo ito, may mga harong magayang parin sa May Creek. Ano? Okay. Lagan dyan na nakatutok. Oh. Sa mag-apon, araw kayo duman sa may Samuya o sa Tubangan may kamerang nakatutok duman sa bakanting lote na ang mag-apon duman, madadako po. Kaya mayo na ngunya na nag-aapon na kumayahiling na basura. Aapon duman. Oh. Kaya pagkatapos duman kay Kapitan na Francis, nagdyan kita kay Kapitan na kuyan, Ferdinand Dihita na Iguaman Suna Uno pala partner. Babaha hindi sa Barangay Balatas. Ano? Sa inang Suna Uno. Diyan baga sa diyan sa may magsaysay itong kalidyan ano ayan ang Suna Uno itong garo may sa may yung may agyan igdi sa may likod na ini yan ang may kuyan, salog yan ang pinoproblema ninda Kapitan Dita pero naglimpiya naman sinda kaya sa paglimot ninda kan mga barangay kagawad dahil hindi na epektibo disiplina lang talaga partner ano pagdaing disiplina ay man ibang mapipirwiso hindi kita. Saka maraming nga sa naga may naghahakot basura. Isigrigit na lang sa basura patuson tangarig na ilag sa tamang kakaagan. Kaya bako itong palayog ano pinapalayog nindo diyan sa bintana nindo. Pinapalayog lang papatuson lang ni plastic papalayo muna. Arugan partner may mga birbintana bagasinda tapos ang ibaba ngaya kang lababo ninda kaya creek na. Ano ba pinapalusot lang pinapalusot sa bintana ya mga plastic. O kaya pa nag-uuran ng makusog, ang napiperyusyo, kamuman sana. Ano, kaya magkaigwa po kita ng maray na disiplina na dahil na mag-apuning basura sa mga imburnal dyan sa creek na yan. Dyan baga pa na sa may ano? Pag nagba, kamuman sana dyan ang ako yan, ang mga piktaran, kamuan mangungunsumi. Ano, tanangas stick na pati ka dyan baga sa kalawag, tubig na yan. Makakahabol garo yan, pigapagibo dyan na dakulang imburnal din sa may ano sa drainage na project. Yung kakuta si ko yan, interview yung kukuta si Kapitan na Asun. Asun na Piñaflor. Dulag baga ano? Dulag-dulag si Kapitan. Hindi po niya ako sa ko yan sa pinapag-ibon nito nga drainage na iyo po pwedeng maging kasimbagan sa problema sa baha. Kailang tamang dulag si Kapitana ang huna garo haputong ko siya. Dapit din sa nangyayaring kuyan sa City Hall nangyayari sa City Hall diyan mangon nangyayari ito kanatunugan ko man siya abot ko ang kaisipan ni Kapitana na abo man yang mahapot siyempre baga matano sisay ng mga kagawad diyan na nagtaram na dapit din sa kontrobersiya kan sa totoo City lang Hall. Nagbabaha po diyan sa haring nabulo sa pasiling sa Maysan Agustin hali po yan sa Kalawag nawala diyan sa San Felipe. Eh kung naglaog na dyan partner sa may yan sa pagpapagibunin na pigdakulaan mo niyan. Bad, iyon na yan ang solusyon. Dapat mo maagihan ang dapat partner. Dapat naman ito naman engineer dyan. Bad, mayong ako yan. Itong pakabalance ka na drainage. Pero karo baga ma mabulos. Dapat pababa. Ano? Karo baga ma nagtatrabaho. Mayo, kuyan. Karo pinapaalang pa itong simento. Sarong simana na bagayang kuyan, nakasarado yung lugar na yan. Ano? Ang inaagihan ta. Talaga ka mo makaagi dyan sa Vilmar Homes. Eh, lusutan na yung pasiring dyan sa San Agustin ka naman. Grabe ang baha dyan, partner. Sa totoo lang. And dyan sa may haring, ang problema man dyan ni Kapitana Pipit. Mayong mga darakulang drainage canal. Nailing mo itong sa may urban poor na yan, kang kuyan. Problema ano dapat tawan niyan ng kuyan kuna ko mayor partner ay anong diyan ang binabaha di tagamahan mo ning pundo ano bako yan puro kabutog puro duros bakong kuyan dai solusyon sa problema sa pagtukaw-tukaw mo diyan ang pamiadan mo sa Tubangan kan munisipyo ano permi kong nail na kapamiadan diyan sa Tubangan kan munisipyo. Pagpaparabutugan lang sa iyong mga constituentes, mag-isip ka ng paagi para masolusyonan ining problema sa baha dyan sa kikapitan na Pipit. Ano? Ay, kakayay, sobra kayang butog mo man ay. Bueno, igayin po lang kitang 10 minutos andes po mag-alauna nin hapon. Padakos ka muna gantabay digdi sa
Pahiran-hiran program, mga nakaantabay po dyan sa Minilabak, Mang Flabel. Agar Mang Flabel, mapasiryo ako dyan Mang Flabel, ang Hermie. May Hermie man kayo lalaki, may Hermie man ang babae. Hermie Rihalde, ang kataid nindo. Ayun ba kayo, may sadiri pa na kaitong kamuting durat. Ayo. Doon sa tungod. Mang Flabel? Maagad ako nin, dikit sa naman, pantanong. Paano itong hinagad mong inot? Nagkagaradan. Dahil managadan kundi garo, kadi ito man. Nagarapig gabot-gabot mi sa naman ito ni Busuka, nagbanga pa kami ni Busuka. Pero itong ki Busuka, itinanom niya partner sa, kuyan? Daga, sa sako. Pakong sa sako, duman sa container, na pinutulan niya ng payo, tapos kinagandang daga, piniglabot-labutan. Ay nalalang kaya dahan niya ito sa Facebook o sa YouTube. Duman itinanom. Kaya ako yan, nakaluwas lang itong mga guramuykan kamuting durat. Duman ito masulugok sa laugan ko yan, container. Baka si Paingo tanaw-tanaw, maggarab na po ning pantanom. Pag nakagarab ka na Paingo po, magpasabi ka lang kay Ma'am Flabel kung pwede may nang pick up on, ang pantanom ning kamote. Alam mo, partner mo, yan ang matigura na, marirahay magtanom nin. Sabi man ni Mading Merly, Madi, tawan mo man akong dikit na similyahan kayong kamuting durat. Mayo kayan, minalabak lang ang igwa ka ini. Minalabak lang. Ultimo Mading sa mga kamuting kadudurat, mga kadudurata na kamote, yaon lang din sa kuyan, sa Minalabak. Ultimong sa mga ugbos, Madi, yan na sa mayaran nina sa ugbos, nagkakaigwa dyan yung ugat na naglalaman dyan, kaya magayunan na yung kamuting. Kamuting durat na iniduman sa palm ni Don Awil de la Vega. Duman sa may kundal-kundal bagay itong parusog duman sa pasilin sa Pispan. Kundi ang nahiling ko duman kay Madi, ang tanong man kay ni, dikit sa naman. Kuyan sa naman, dikit na daga-daga sa naman na inigwa kay niyo, dikit na porsyon. Kaito kaya tigiinit kaya kagaro mga tagiltil. Pero ngunyan na nag-urana, baka magkuya naman ini. Digi man kita lang partner sa kuyan, sarong barita. Duman partner sa Thailand, ang queen duman, itong reyna, yan ang kaputan mo siya, bawal, pinagbabawal, garong mortal sin yan sa mga magkapot. Ito magkaputan mo, sa madutaan mo lang siya, kamatayan. Ang sasapuan mo, pag nahiling ka, nalakop ka na kinaputan mo itong queen. Hindi pwedeng mag-abrasa, apir. Hindi pwedeng magbiso-biso. Maapir-apir. Hindi pwede yan. Ta, queen ngayon eh, dapat nga itawan ta nga respeto. Kaya problema partner, kaya itong 1880 partner. Ang queen na kana Thailand, nagbarbaruto. Nagbarbaruto. Ngunyan, nagtimbuang itong baruto. Nagtimbuang. Di pa lang totoong maglangoy ini nga queen ka na Thailand. Gaya man siya maisalbar partner ka itong mga bodyguard niya. Tabawal nga ng kaputan. Ang nangyari, nagsumusumo itong queen. Bawal po kaya. Eh dapat may mga pagkakataon man siguro, may exception man ngayon. Halimbawa. Tabawal nga rin. Dahil naman ito naisip. Halimbawa ngayon, kung nalulunod. Pag kinaputan ta ngayon, pag sinalbar tayo, kitang pupukutan pa yun. Bawal kaputan. Kaya pinabayaan kayo itong mga security niya na magsumu-sumu ining queen kang Thailand. Ay, so nag-ibukan kasuguan na yung partner. Dahil na pag-adala na makay. Dahil niya aram na may mga pagkakataon na arog ka ini. Paano na ngayon? Dahil na ko yan. Dahil na review. Itong implementing rules and regulations. Basta nila nagpasar ng ordinansa. Bawal kaya kaputan lang ang aki ko. Takwin yan. Dapat igwaman yan yung mga option. Yan. Halimbawa ngayon, arugay ni, pwedeng kaputan. Pero kuya na. Wala mamuntak sa alanganin. Nag-log sa isip ko itong mga security niya na pag inili ngayon kinaputan tayo, sinalbar tayo ni, kita ngayon papadusaan ka na di, pupugutan ngayon kita ng payo. Kaya pabayaan tayo na lang ngayon magsumusumo. Basta importante, nagsunod kita sa ordinansa. Yan, tama. kaya inadalan inadalan na kan mga opisyalis duman sa Thailand ang arog kayo ng mga kuyan, mga pangyayari, pero ano pa man nalamos na itong sa Indang Queen huli sa
bawal siyang kaputan kan sa iyang mga security lalaki. Dapat kaya, mm-hmm. Pero araw si Sai lang daw on, pwede dahil naka... Babae. Dahil mo nabasa kung si Sai lang pwedeng kumapot. Babae. Ano, ito mga babae niyang tagapagsilbi. Oh, itong kinakararigos ini. Kinakararigos ini, kinakararigos ini ng kuyan. Itong may mga burak-burak, itong mga maamot na burak, nakalataw-lataw yan dyan sa parigusan ka ini, tapos pigihisuan ka itong mga alipin ng babae, pero lalaki na pwede. Ano, kaya isi kinakripisyo ang buhay kan sa rungkuin duman sa Thailand, sa pagkalamos, nganing dahil sila padusahan takon kaputan nila, sila pupugutan ng payumatik yan. Ano? Oy, nagkaput ka nila, pugot. Ay ngayon, dahil pwede naman partner ang kuyan, amarason ka, ay malalamos. Ay, ang urulay, dahil pagkaputan. Mm. Oh, baad, kuyan, kung pupwede lang siguro, bitis ang gamiton. Ano, magladop ka, itulod mo siya ng bitis pa sa akin. Dapat dahil mumadutaan. Oh. Kaya, ubagaman, magkwasanda ng tamong, buru-buru niya dyan sa liog, guyudon paluwa pa. Si Udon. Si Udon. Mapala, garo ka ng si Udon. Kaya ang problema kung magaling sa si Ud. Mas lalo kang kakastigun, ba? Chap-chapong ka dyan kan hali kang Thailand. Garo mo itong pigdadakop na kabayo o kaya damulag na nagdadalagan. Malay na utoki. Ricardo Dalisay, sabi ni Mading Merlit, tawong durat, iguaman, kadakol. Ay ako may mga bistado akong durat. Pero ining ko yan, ining kamuti talaga dyan sa Minalabak. Kaya nag-agi kaya kita duman partner sa market, eh magang sa gilgantinan po, ano dyan sa sentro kan Minalabak, pag aal daw na Sabado, may mga nagtitirinda. Mabakal ko ta kami madi, katong lamana, ta pwede man yan itanom, ta gibuhon tambuan, ano, itatanong mo itong laman, oh, di siyempre magiging tambuan yan. Pag nagdarahon, yun na ito ang papagurangon mo. Ta, naghahanap kita ni Similya kani. Pero, ikwana ko kung sina, nag-share kaya kami, nagbanga man kami ni Busuka, nakatig, naging share ko garo 5 puon. Kaya pigtanong-tanong ko sa 5 puon, pwede naman nga na itong putulon, itanong naman sa puro. Ano, talaga padakol kita kaning kamuting durat nagikan po diyan sa banuaan kan. Sa pagkakako yung baga, anong aldaw ang saud diyan sa Minalabak? Pero Domingo. Domingo, Sabado. Sabado, guwanang... Para tinda. Uh-huh. Eh, kada ako yung mga kamuting durat, ano? Uh-huh. Diyan sa gilid kan salog. Kaya pag nga ni may kuro-kwarta, mapasirin kita diyan sa... Gusto ko magbakal ta, mapatambuan na sana ako, ano? Hindi ba, talbong mo ang kamuting durat, matalbo mo sa naman niya. Oh, iyo. Kaya nga ni, ang gusto. Tala, nag-uran, tama-tama, nag-uran-uran na. Nasaghuma, salamat naman sa uran, ano, mas kaya nga, so, sa ibang mga lugar partner, medyo na-perwisyo na danyarang kainibag yung si Agon Pag-agi. Kaya lang, sa bandang ibama na lugar, ay, nagpasalamat. Maugma. Iguama nagsaghum na, talaga kayaan. Si Tubig. Habukan uran. Arog subang ginag-uran na naman, so mas nadagdagan po, nag rarom-rarom ano. Si mga bubunda, nagdagdagan tubig. Duman sa mga day nakakapaliwanag sa mga uma. Kaya lang ito mga nagkaaral lang, nagaro day na, ay maalauna na partner. Bueno, bago kita magpaara, mapalad kayo kapag kayo ay nilapastangan ng mga tao at pinag-uusig. At pinagsasabihan kayo ng lahat ng uri ng kasamaan na kasinungalingan dahil sa akin. Mateo 5:11. Yan po ang sa tuwing teksto mo nila daw. Bueno, salamat po liwat sa inyong pagantabay sa aga. Mag-iribanan kita sa siring na programa. Buhay Paderes po, salamat. Kumusta dyan ki Kotmalong, ki Manay Iday, ki Mading Irma, saka ki Brian, saka sa agom ni Mading Irma, maray na udto. Nakaibahan po sa Lado Technical, Pastor Serge Marmol, ako po si Daryl Banyas, masunod na po si Ate Risa Raketer. Palalaw ka na pa, babasta, kaluyuhan ka gugupan, masira ka, kay alam rakal kakalwasan, aari na.